Оҕо олоххо сатабыла, үөрүйэҕэ, билиитэ дьиэ кэргэниттэн, төрөппүттэриттэн саҕаланар. Бүгүн биһиги оҕо сөптөөх аһылыгын туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм, соргу дугуй буолуохтун. Күн дэлэй биэрии көрөөччүлэригэр үтүө күн буолуохтун. Бүгүн биһиги оҕо аһын сөпкө тэрийии туһунан кэпсэтэбит. Бүгүҥҥү биэриибит эксперэ, гастроэнтеролог, педиатр быраас Наталья Николаевна Иннокентьева. Наталья, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Биһиги оҕолорбут төһө сөпкө аһыйдьалары эн биһи төрөппүттэрбит, эн бырааскын, дьэнне билэрин көрөрүҥ элбэх буолаа дии. Бүгүн көрөөччүлэрбитигэр анаан ити тиэмэни таһаарыахха эрэ. Махтал, ынырыҥ иһин. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ хаамай Һытыы боппуруос. Оҕо аһа диэн. Оҕо аһын тэрийии төһө даҕаны куоракка олордорбут, төһө даҕаны бородуукта элбэҕин иһин төрөппүттэр элбэх күчүмэйдэри көстөллөр эбит. Бастатан туран, бу биһиги сахалыы бэйэбит традиционнай төрүт аспытыгар төрүт аспытыгар күчүмэйдэр көстөллөр эбит. Тоойдоххуна хойутаан игин киллэрэллэр. Били прикорм диэн эбии аһылык диэн баар дии кыра оҕолорго били алтайдарыттан улааттахтарына педиатрдар үтүөлэринэн пюре уонна хааһа диэн үчүгэй киирбит төбөлөрүгэр. Ынах этин, ынах миинин, бульонун аҕыс ыйыттан оҕо иһиэхтээх. Биллэн туран этин кыччатан. Уонна биһи төрүттэрбит хахалар иҥиир баар дии сүрбай сүөһүгэ иҥиирэ. Ону гин кэбийтэрэллэр. Эмтэрэллэр. Эмтэрэллэр. Ону уҥуох кэбийэллэр. Сүрбай өҥүргэстэр имааллар дии киһи тииһин алдьаппат. Оҕоҕо куттала суох өҥүргэстэри, туга да тостон кэлбэт өҥүргэстэри эмтэрэллэр эбит. Онно ытыттараллар. Ол туохха наадалааҕый диye. Бу биһиги хаҥарар аппарааппыт бар дии. Сыҥаах үлэтэ, бу тыл үлэтэ, тиис үлэтэ дии, артикуляционный быччыҥнар диэн ааттыыбыт дии. Олор хайдалларыгар оҕо ыстыахтаах. Хара диэн куттанабыт, ол иһин балтараа аһыгар эппиэрбэтэхпит иинэ. Ата балтараа аһыгар тухпут, оҕолор уже хааны хааныгар железота аччаан, анемиялаан хаалар. Оны эмтиэххэ наада. Аны эмтэнэр балыыһаатын эмтэниэххэ наада. Эмтиир ыарахан, профилактикалыырдааҕар ыарахан эмтиир. Ол иһин биһиги бу эппит, эт сиэтэрбит, биин иһэрбит, бастатан туран анемия профилактикатыгар. Оҕолор үксүн курсун өһөбүлүүллэр дии. Ыһымнаҕас, хайдах эрэ минньигэс, амтана суох, онно били ыстыы сатаабаккын. Ынаха диэн хайдаара хөбүлээбэттэр. Улахан да оҕолорго оннукпа. Оо, мясо. Долго жевать. Тиспэр киирэр иннилэр. Ол иһин бу маннык түгэннэргэ төрөппүттэр оҕолоругар кыһаллан туран эти холобура фрикаделька курдук оҥорон иһиэххэ сөп да эрийиэххэ сөп кыра гына кырбыахха сөп эн бэйэҥ кыһалҕаҥ диэн буолбатах оҕоҕо били хайаан кэспэккэ оҕоҕо хоҥноон кэспэккэ төрөппүт кыһалҕата оҕо төрөппүт оҕотун аһатыахтаах уонна оҕо сөбүлүүр аһын астыахтаах оннук Итальян сөпкө тэҕинэ биһи үксүгэр оҕону били биир сааһыгар дылы пюретин дьаһайабыт онтон дьэ уопсай остуолтан тугу баҕар аһаатын диэн курдук дьиҥинэн былааны биһиги оҕонуттан биһиттэн оскуоланы бүтэрэн барыар диэри биһигини аһын үөлүн көрүөхтээх буоллахпыт дии бүгүн кэпсэтиини саҕалыахпыт иннинэ Айыы кыһата оскуола оҕолорун санаатын истиэххэ эрэ кинилэр бу төрүт аска сахалыы аска саха аһыгар хайдах сыһыаннаахтар эбит ону көрүөххэ көрүөххэ Сахалыы ыстара төһө билэҕиний аататылара? Иэдьэгэй, быырпах, кымыс, суорат, лэппиэскэ уонна сыма, тар. Собамина, хан, харта, көччах, дьэдьэн барыанньата минньигэс. Дьиэ кэргэммитин кытары хахалыаһы күн аайы да иһиэхпитин сөп. Отон, сугун, хаптаҕас, тын улууктааччыбыт даҕаны. Убаһа этэ, быара, бүөрэ, тыла. Алаадьы, кус миинэ, күөрчэх. Астыырым, астыан хөбүм элбэх элбэҕэ ол ийэбиттэн, аҕабыттан, эбээбиттэн көрөмү үөрэммитим. Дьиэбитигэр бэйэбит иһин хааллахпына астааччым хороҕор. Ийэбин кытары кэбээйи соботун астыырбытын сөбүлүүбүт. Бүгүн хатыханалый соҕун астыыр. Собоҕо хаамай наадалаах лук кутуохха наада. Чипсыны иин оҕолор наһаа үлэн иһиллэр дии тоҕо буолуо диэн. Чипсы тотоойук буолаттан. Арыылаах буолан кии үөһэ туолар төбөтө ыалдьар оннук. Ону холобура тугунан солбуйуохха сөбүй? Аҕыйах иһин биирдэ эмитэ. Доруобуйаҕа сөбө суох аһы төһө тутуһаҕыный? Бэйэм төһө баарынан туттана сатыыбын. Хороҕор тугум организм көрдүүр. Туохха ордук кинилэр буортулаахтарый? Кырда хаастарыгар алтоннарыгар интиен бараннар уже бырдар айын кухан кухан хачча тоһохто көрүллэр уолу. Ханы ким кэпсиирий хантан билэҕиний? Аҕам интернет Хайдах оҥоһуллубута үчүгэйдик биллибэт. Араас тас дойдулартан киирэр. Ол оннугар мин хатыҥ уутун хомуйан, чэриттэн чэй оҥостон иһэбин. Мин санаабар куоракка элбэх хахалыы астаах маҕаһыын арыллан наада. Хибиэһи баахла, алаадьы, бэрэски атыланар. Саха аһыгар сөбүлээбэт аһым бар дуу? Сөбүлээбэттэн хаух, барын хии хатаачым. Боторох миин сөбүлүүгүн да? Аха, сөбүлээн. Өйгөр, анааҕар, эккэр-сииҥҥэр ханнык астар туһалаахтарый? Убаһа миин. Биһиги оскуолабытыгар мастер-класс ыыталлар. Холобур, собону хайдах ыраастыырга, куобаҕы хайдах үлэргэ, куһу хайдах үргээн, хэпкэ ыраастаан, хайдах буһарарга. Өбүгэ үгэһэ курдук буолар бу. Ол иһин Саха аһын аһаан, чэгиэн буолун! Айыы кыһатын оҕолорун санааларын иһиттибит. Кырдьык даҕаны кинилэр төрөппүттэрэ сөпкө тэрийэннэр бу саха аһын наһаа сөбүлүүллэрин биһиттибит Наталья. Ол эрээри ити организм эт-сиин хороҕор ити аһыыны, итинник гаастаах ууну иһэн баҕарабын диир оҕо бар дии. Иннин тугу этиэҥ этэ Наталья? Отон бастатан туран айыы кыһата оскуола улахан баай үлэ оҥороллор. Хаха аһын тэрийэргэ, хаха оҕолор хаха аһын иһиэхтээхтэр, ыһыахтарыгар игин оннук күрэх иһин оҥороллор. Онтон биллэн туран оҕолор бастатан туран били хаастарын күүһүгэр да силу возраста да ону маны иһиэхтэрин баҕараллар интересно оҕо барыта иһип мин эмиэ боруобалыам диэн ити холобура чипсы буоллун сухариктар буоллуннар уонна утахтар да минньигэс утахтар онтон кэлин онно ылларан хаалаллар оҕолор үчүгэйдик дьиэлэригэр аһаабаттарын төрүөтүгэр итинник астары иһиэхтэрин баҕараллар тоҕо диэтэххинэ холобура Толору эт сиэбит оҕо. Сарсыарда үчүгэй баайдык хааһы сиэбит, сымыыт сиэбит, хлеб сиэбит, арыылаах бутерброд, сыырдаах иин сиэбит оҕо оскуолаҕа тахсан эбии оннук аһы баҕарбат, эт эһиини баҕарбат буолар. Тоҕо диэтэххинэ биһи сарсыарда А. Белок биэрдибит, сымыыт биэрдибит да, Б. Углевод биэрдибит, хааһы биэрдибит уонна В. Арыы биэрэн биһиги жировой потребноһы күннээҕи нуорма аҥаарын, чиэппэрин биэрдибит. Оҕолор били наука этэринэн жир сиэбэт оҕолор, сыаны сиэбэт оҕолор. Сыа диэн уопсай тугун этэн холобура бу саламаат киирсэр сыалаах аһылыкка да сүөгэй киирэр, ынах арыыта киирэр. Үчүгэй маннык били бырыһыана элбэх сыыр киирэр да жирнаһа улахан. Ону оҕолор иһиэхтээхтэр. Ону иһиэбэт оҕолор ини чипсыгын аһаллараллар. Тоҕо диэтэххинэ чипсы хайдай? Жареный, да? Арыыга буспут. Приправалаах, Приправалаах, тумалаах. Уонна Түргэнник тотоон. Ону тотоойу. Ити биир оҕо тотоойу диэти дии. Аха, ити тотоойу. Той таханы чипсы киирэн иһигэр үллэр бу. Киирэн хортуска буолар. Аччыктаабытын ылан толорон кэлэр буоллаа дии. Оннук гынар. Онно ити хаамай чипсылар кутталлара диэн туохха сытар. Туох боҕо эбэллэр. Консервант, онно усилители вкуса. Ол усилители вкуса диэннэр бааллар. Глютамат натрия биһи хаамай билэрбит онтон датыттар бааллар бу бу биһиги тылбытыгар баар рецептордары аһыыны тустааҕы минньигэһи билэр рецепторбыты мүлүрүтэн кэбиһ ол оннук эрэ аһыы оннук яркай амтаннаах хара били маннык амтаны билэр курдук буолар уонна үксүн кэриэтэ ити лапсаны чипсыны сухаригы сиир оҕолор сүрүн эттиктэрэ сүрүн битэмииннэрэ тиийбэтиттэн сылтаан оннукка тиийэллэр. Холобура ханнык битэмииннэр тиийбэт Холобура витамин да тиийбэт, железо, тимир тиийбэтэ уонна фолиевая кислота. Фолиевая кислота Б группа витаминнэриттэн тохсус нүөмэрдээх витамин B9 диэн. Фолиевая кислота күөх аска бар. Күөх туох бар күөх оҕуруот аһыгар уонна хэбирдэхтээх туохтарга астарга үүнээйилэргэ петрушка салаты шпинат оннук астарга бар ону биһи хомойуох иһин оҕолорбутугар олох кыра дэхтэриттэн үөрэппэппит. Бэйэбит культурабытыгар суох улахан дьоннорго холобур бэйэм хаассалаахтарбын этэбин биһиги били тоҕуһун устаргулаатан икки да хинчаларга ген туох оҕус күчүмэҕэй оҕус кэмнэр этэ дии брокколи диэни били студент билбэппит Капустаны билэрэ биллэхпинэ баһыыба хин биир оҕо төрөппүт тугун киэбин ылан улаатар эбит холобура Өскөтүн эбэлэрэ наһаа маннык тустаан, тумалаан, дьэ жарилаан, барытын ыһаарылаан иин сиир буоллаҕына, кыыһа эмиэ оннук астыыр эбит. Ол кыыһын оҕото эмиэ оннук астыыр эбит. Дьиэ кэргэнтэн саҕаланар. Дьиэ кэргэнтэн саҕаланар. Ол иһин биһиги бэйэбититтэн көрүнүөхтэр. Ити чипсы, ити сухарик куттала тугуй? Уойу, ожирение. Тоҕо диэтэххинэ, элбэх баҕайы тус киирэр. Оны элбэх баҕайы түргэн углевод диэбитэ, быстрые углеводы, да, которые не насыщаются и которые отлаживаются в виде жира. Уойан хаалаллар оҕолор. Оннук аһыыр оҕо эбэһээтилинэ уойар. Уойуу диэн били тас көрүҥүнэр көрөбүт Били ыйааһына биллибит, оҕо төгүрүйбүт, хайдах эрэ истэммит, өттүктэммит иһин буола уойбут. Ол эрэн туох уойуу бар. Быччыҥ уолан хаалар, ол быччыҥ оннугар сыа үүнэр. Онон били маннык көрдөххө киһи ырыган курдук көстөр. Били худой толстяк диэн этэллэр. Аха. Жировой массалар элбэх буолар. Онтон быччыҥнара кыра буолар. Оҕо быччыҥа элбэх буолуохтаах. Тоойдоххону быччыҥнаах эрэ улаатар, быччыҥнаах эрэ оҕо кэскиллээх буолар. Кэлин төрүүр ууһуур, үөрэнэр, ону маны хитиһэр. Сыаннан бүрүллүбүт органнар хитэрэ хайдыбаттар уонна кэлин бу холобура отуттарын иһин ааспытарын кэнниттэн сүрэх уонна сосуд ыарыытыгар кубулуйаллар туох диэн тымыр ыарыыта туох диэн туох бар үөрэтии бар исследование мировое туох диэн дакастаабыттар оҕо сылдьан уойа сылдьыбыт оҕо уойа сылдьыбыт оҕо улаатан баран төһө даҕаны нуормаҕа түспүтүн иһин ыйааһына кини сүрэх уонна тымыр ыарыытынан 5% ордук элбэхтик ыалдьар били оҕо сылдьан уойа сылдьыбатах хаастылаахтарыттан онон оҕолор астарын оҕо доруобуйата олох кыра эрдэҕиттэн саҕаланар но основатын аһаамай бигэ туругун төрөппүттэр берэллэр уонна үксүн кэриэт аһылыктан тутултах Биһи бүгүн дьэ бу махтал саха аһын киинигэр кэлэн олоробут. Манна олус үчүгдүк бу астаабыттарын көрөбүт. Бу бырпах интириэһиргэттэ дии. Бырпаҕа буоллаҕына оҕолорго эмиэ биһиги иһэрдэ үөрэтиэхтээхпит буолуо дии. Киниэхэ туох састаабыгар туох туһалаах баарынан тиэнтэй холобура бу ис-үөс бырааһа буоларын быһыытынан Наталья. Аха. Бырпах туһата диэн молочно-кислые бактерии. Үүтү аһытар бактериялар бааллар. Олор очоҕоско киирэннэр биһиги микрофлорабытын, микробиоммутун байыталлар. Ону бырпах иһэрэ оҕолорго көҥүллүөххэ наада. Ол эрэн, ол эрэн традиционно олох төрүттүк хайдах былыргы хаҕалар оҥороллорун курдук оҥоруохпутун наада. Рецебынан. Тоҕо диэтэххинэ эбии саахар кутулуннаҕына, дорогу кутулуннаҕына, аһара элбэх саахар куттахха онтукаҥ аһара аһыйар, Ол куһаҕан буолуон сөп. Тоойдоххуна төһөнөн элбэх саахар очоҕоско киирэр, оччонон очоҕоско киирэн били маннык хайыырый? Брожение барар. Брожение барар. Аһыйар. Төһөнөн элбэх аһыйар, оччонон киһи иһэ үллэр, оны утуруктаа да утуруктаа буолар. Туох да үчүгэйгэ тиийбэт. Ол иһин ити саахардаах астары, саахардаах утахтары оҕолорго көҥүллэммэттэр. Бастатан туран саахардарын үрдэтэллэр. Иккиһинэн буоллаҕына били очоҕоско микрофлоратыгар куһаан дьайылах. Буоллаҕына кинилэр манна клубника сиробун куттубут диэтилэр дии. Уонна була бу апельсин, уонна бу кистиҥилэҕэ малина бар баһаах диэн буоллаҕына холобура оҕо аһыан баҕарбат буоллаҕына сервировкатын араата кыйыхына дии Натальян бэйэн төрөппүт киһи буоларын быһыытынан билэҕин буоллаа дии. Оҕону хайдах баарытын албыннаан аһатыахха сөп буоллаа. Холобура оҕо оҕуруот аһын иһэр буоллаҕын. Хаппыыстаны, моркуобу, брокколи да буоллун да билигин элбэхти. Ону наһаа үчүгэйдик буһаран билим теркалаан кыччатан баран бу маннык фрикаделькаларга кутан кэбиһиэххэ котлетка кутуохха сөп, фрикаделька кистиэххэ сөп. Ол сөбүлүүр кууруссаларыгар да маннык кистиэххэ сөп. Кыра-кыралаан. Кыра-кыралаан, аха, били именно били буһара оҥоро турар. Оччоҕуна оҕоҥ эмиэ эттэһиир, оҕуруоттаһан сиир. Оннук кистээн ньымалар бааллар. Онно буоллаҕына Оҕолорго сервировка улахан оруолу оонньуур. Олох кып-кыра эрдэхтэриттэн зрительнэй көрө үөрэнэллэр. Ас кыраһыабай буоларыгар, ас минньигэс буоларыгар, онно эмиэ оҕону үөрэтиэххэ наада эстетикаҕа, туохха, кэрэҕэ. Ол аата оҕом ити аһы сөбүлээбэт ээ диэн суох буолуохтаах. Оннук аһа олус элбэхтик истэбин ону. Биһи ону иһиэбэппит, кини ону иһиэбэт. Ата буһаран көрбүккүт да суох. Ата тоҕо буһаран көрбөтөххүтүй билбэппин. Ата иһиэбэппит да. Ону кыра оҕоҕо хайыханан биэрэҕин, биирдэ биэрэҕин, иккитэ биэрэҕин, үстэ биэрэҕин, төрдүс, бэһис хырыыга хиир үөрэнэр. Онон төрөппүттэр ити вопроска кытаанах буолуохтарын наада. Били түргэн маадык бэринэн кэһэл, ээ кини иһиэбэт, мин астаабаппын. Оннук буолуохтаах. Мин өссө кыратык хороҕор киитэрэйдээччибин. Кып-кыратык аччыктана түһэн баран биэрдэххэ лабыйан биһээччилэр. Миинигин. Били оҕуруот астаах миинигин оҕолоро билээбэттэр дии. Оннук аха аччыктааһын блин учулар телерин голод не тетка дии. Оннук Барытын силлэр аха. Ас арааһын боруобалатыахха наада. Эгэлгэтин. Эгэлгэтин. Бу эт, бу нах этэ, бу таба этэ, бу һылгы этэ, бу там кыыл этэ, көтөр этэ. Кыра-кыралаан оҕоҕо биэриэххэ наада. Барытыттан. Дьиҥинэн оҕо үс сааһыгар дылы индивидуально ыһыктах. Киниэхэ үс сааһыгар дылы астыктааххыт. Тоҕо диэтэххинэ кини наһаа элбэх тустааҕы сиэһуохтаах, наһаа элбэх тумалааҕы сиэһуохтаах, аһа били эмиэ рецепторбутар төннөкүлэт рецептордарын наһаа били аска били минньигэс аска үөрэммэттэрин курдук шоколад, копченый ас игин көрүҥүллэммэт. Уонна туох биһиги били төрүт астарбыт баалар дии тоҥ эттэр, тоҥ балык, да, үчүгэй чыыр балык. Чыыр балык, аха. Ону үс сааһыттан көҥүллэнэр. Тоҥ быар икки сааһыттан көҥүллэниэн сөп. Ол эрэн, били оҕо туругуттан көрөн диэбит курдук. Хорох ыллар били индивидуально хотулар игин ол кыргыттартан биэриллэр. Ол эрэн оҕоҕо биэриллэр ас олох кытаанах проверка ааһыахтаах. Балыгы олох сирийэн көрүөххэ наада. Үөнэ суоҕун. Быары уверенный олох мин бу үчүгэй быар туохтааны ыраас быар үчүгэй үчүгэй һылгы киэнэ оннук бэрэбиэркэлээн баран сиэтиэхтээхпит оҕолорго. Иһин биир биһиги туох паразитозтар Бааллар. Бааллар. Биһи олохтор көстөллөр. Ол иһин үс саастарыгар оҕолор тоҥ аһы сиэһохтаахтар. Онтон тали уопсайынан тоҥ аһы сиир хайдаай киһи биһи киэһэ сахалар холоро тоҥ быары, тоҥ балыгы сиир үгэстээхпит диэн. Оттон оҕолор бу эмиэ хороҕор сиэһэллэр. Сөбүлүүр оҕолор эмиэ бааллар. Улахан оҕолор иэхтэрин иэхтээхтэр даҕаны. Тоҥ аһылыгы аччык искэ иһиэххэ наада. Той тахана эн аччык ыдьаҕын, куртаҕыҥ ас көрдүүһүддьэр. Ол кэмҥэ өссө тымныы киирэн стресс курдук киниэхэ мини стресс. Ол иһин били куртах ыдьын сөп или үөс били тахсар протокаларын маннык хам тутан кэһиэхтэрин сөп спазмнаан. Тугу эрэ хылааһы сиэн баран как аргыйаҕай аргыйаҕай тохтуу түһэн баран тымныы аһы сиэххэ сөп. Онтон ити тымныы газированнай ууну иһэллэр дии олор хардырҕаччы. Ити хайдах дьайыылаах буолуой? Ити Уонна газированный уопсайынан искэ-үөскэ хайдаай туга дьайыыта? Газировка ото билэн туран саахар элбэх буолан куһаҕан. Ол иһин бопсобут. Иккиһинэн буоллаҕына бile производителлэр оҥорон таһаарааччылар өр хранить буолун өр буорту буолбатын туһугар араас ньымалары куталлар, араас эттиктэри. Ол эттиктэри киһи аймаах үчүгүйдүк үөрэтэ да илик. Химическэй, холобур, аспартам диэн минньитэр туох баар. Ол аспартам киһи организмыгар киирэн, ол химическэй элеменнэргэ арахсар. Формальдегидка, вот метанолга. Олор иккиэн токсичныйдар. Ол хайдах киһиэхэ дьайара, биһи ону ну, учуонайдыр үөрэтэликтэр холобур. Оны үсүһүнэн наһаа тымныы ас ноор протокатыгар хамылларан кэһэрэ. Спазмдыыр протока. Онон били холобура били эти американская девикалы бургер бургер деген оҥорор хидерген бар ди картошка фри хиллер онтон газировка хиллер ди ити барыта эрдэттэн токкуйдаммыт маркетинговай туох киһи элбэҕи сиэтин дии тоҕо диэтэххинэ тымныы уунан тымныы куоланан тымныы утаҕынан иһэн кэстэхтэринэ ол аспыт буспакка даҕаны куртахха киирдэ ас буһуохтаах буоллаҕа дии ону тымныы утаҕынан иһэн кээстэхтэринэ буспакка куртахтан очоҕоско бара турар аны буллаҕына ноор. бэйэтин ферменнэрин сатаан биэрбэт, үөс сатаан тахсыбат, тоойдоххо тымныы, спазмнаан хаалбыт. Ону очоҕоско бара турар. Ол иһин кии түргэмайдык бile топу курдук болар, на аҕыйах мүнүүтэнэн бара турар бочоҕус диэки. Ол иһин түргэн маайдык аччыктыыр. Аны эбии тугара заказтан баҕара, эбии тугара сиэн баҕара. Ол иһин толкуйданыллыбыт барыта эрдэттэн толкуйданыллыбыт. Физиологияны улаханнык үөрэтиллибит ити ньымалар. Эрдэттэн барбыт үлэ буолла дии. Далее Антон биһиги оҕолорбут төрөөбүт күннэрэ билигинчэ кистэл буолбатах. Ол наггетсынан, ити газировка ууннан, фри, хортуоппуйунан, пиццаннан дэлэй буолар дии. Итинэн хайдах көрөҕүнүй бу куртах бырааһа буоларым быһыытынан? Мин аха хараастабын, хомойобун хэп, глутамат натрий эбиликтээхтэр. Олор кинилэри били тардаллар. Бырааһынньык аһа буолла биһиэхэ. Бырааһынньык аһа буолан хаалла. Дьиҥинэн бырааһынньык аһа диэн маннык буолуохтаах буоллаҕа дии. Биһи бастан туран күн аайы маннык аһыахтаахпыт. Уонна бырааһынньык аһын биһиги наһаа били маннык өрө тутан кэстибит ити туохтары. Итастары. Итастары. Пиццаны, наггетсаны иһин. Үчүгэйдик оһоллубут пицца тохтук оһон оҕой өскөтүн үчүгэй иһиргэ рестораҥҥа баран аһаабыт буоллаххытына үчүгэй били бородукталартан иһин оҥоһуллубут буоллаҕына өскөтүн ол биирдэ эмит буоллаҕына нэдиэлэ аайы буолбакка эрээри убаһа эттээх, таба эттээх, араас үчүгэй сыырдаах иһин пицца биирдэ эмит иһинэр буолуо тук куһаҕан буоллаҕа онтон ити доставкалар бааллар дии олор буоллаҕына хайдах хайдах бородууктаттан оҥоһуллубута биллибэт ону биһи заказ заказтаабыт иккиһинэн ити наггетсыны ырытыахха дии наггетса диэн тугуйду куурусса этэ дии куурусса диэн дэлби арыыга хайаллар бастаан эрийэллэр ди ажыталлар ажытан ажытан бараннар ону маны тума боҕо эбэн бараннар сухариктаан баран жарик гыналлар хэп төһөннөн аспыт туохтан оҥоһуллубата биллибэт баар онно тириитин уҥуоҕун барытын мэлийбиттэрэ буолуо диэбит да билбэппит бу этиттэн эрэ оҥорботохторо буолуо дии төһөннөн туохтан оҥоһуллубута биллибэт ас буоллаҕына туох дииллэр ультрапереработанный еда диэн буолар ол доруобуйаҕа дьайыыта ордук куһаҕан тоҕо диэтэххинэ эмиэ саахары таһаарар саахар таҕыстаҕына киһи инсулина тахсар инсулин тахсар буоллаҕына оҕо аппетита куруук үрдүк буолар уонна тугу эрэ хиэн аһыан баҕарар дьир буолар вот ол иһин отон кутталлаахтар ити астар ну картошка фри киһи этэ да барбат буоллаҕа дии бастатан туран жариком жареный улахан элбэх арыыга буспут арыылара хаста уларыйбыта биллибэт ол саамай кутталлааҕа дии саамай кутталлааҕа канцерогенез барар ол иһин канцерогенез диэн төһө эргэ арыы турара эмиэ биллибэт буоллаҕа баҕар нэдиэлэни быһа турбута буолуо дии баар күн аайы уларыппаттара буолуо канцерогенез диэн раковай клеткалары үөскүүр төрүөтэ ол туга механизма ол иһин оҕолоргутугар картошка фри сиэтимэҥ кутталлаах Хэп онтон уопсай туругуттан кини холобура үөрэҕэр иин сүрэҕэлдьиир буоллаҕына ол ата киниэхэ эмиэ витамин тиийбэт буолуон сөп буолуо дии. Ону хайдах биһи билэр Ону холобура маннык туох баар биһиэхэ быраастарга. Оҕо наһаа утуйар, утуйаан буолан хааллаҕына. Сүрэҕэлдьиир. Сүрэҕэлдьиир. Ону сүрэҕэлдьиир дииллэр төрөппүттэр. Ити оҕо наһаа сүрэҕэ суох буолла, хытан тахсар. Ото былырыын хайдах этэй? Ол наһаа үчүгэй оҕото, наһаа олох спортунан дьарыктанар этэ, үлэлиир этэ, дьиэҕэ көмөлөһөр этэ. Онтон быйыл хытар. Тоҕо хытарый? Анемиялаах. Анемиялааҕыттан сылтаан этэ-иһиинэ сатаан уһуктубат. Мэйиитигэр салгын тиийбэт. Ол иһин оҕолор олох хыталлар, наһаа утуйаан иһин буолан Өскөтүн оҕоҕут оннук буолбут буоллаҕына, олох педиатрга баран бу анализ туттарабыт диэн анализ туттарыаххытын наада. Иккиһинэн, эмиэ биир маннык быраастар туттар ньымалара. Оҕоҕут математикаҕа хайдаҕый диэн ыйытабыт. Оҕо математикаҕа кыаммат буоллаҕына йод тиийбэт. Аны туран биһи Саха сиригэр йод тиийбэт регионугар олоробут. Барыбытыгар. Барыбытыгар. Ууга да суох, хаарга да суох, диэби курдук халгыҥҥа да суох йод. Холобура муора таһынааҕыларга муора таһыгар олорор дьоннор йодтары халгыҥҥа көтөөччү. Ууну кытта көтөр буоллаҕа муора уутун кытта. Онтон биһиэхэ суох. Ол иһин биһи бары йод профилактически иһиэхтээх. Уонна биир улахан дефицит витамин Д тиийбэтэ. Витамин Д тиийбэтэ оҕоҕут кур ыалдьар буоллаҕа хотор-хотор. Хобу ыарыйда, үтүөрээт даҕаны эмиэ ыарыйда, онтон эмиэ кыратык ыдьа түстүм. Эмиэ ыарыйда. Оннук оҕолордоох буоллаххытына витамин Д туттарыахтааххыт. Оҕолор наһаа үчүгэйдик подростковай периоды ааһыахтарын сөп. Өскөтүн кинилэр витаминнэригэр уонна минералларыгар туох да проблемалар суох буоллахтарына үчүгэй бардык ааһан хаалаллар. Наталья бэйэн икки оҕолооххун. Эрдэҕэс подросток астаах уонна кырачаан дии. Астарын көрөр болохтааххын быраас киһи барытын көрөн олордоҕун диэбит да. Дьиэбитигэр оннук ас суох. Ол эрэн олох бопсу олох иэһиохтааххын, олох иһиэһиохтааххын диэн хуохтойотаххына төһөннөн оҕоҕо элбэхтик бобоҕун. Запретный плод сладок дииллэр дии нуучалар. Аха, оччонон элбэх оҕолор ону сиир буолаллар. Нейтральный соҕус наада. Ол эрэн мин куруук кэпсиибин. Ити онно куһаҕан, бу манна куһаҕан, нисиэһиохтаахпыт, ону иһиэһиохтааххын диэн ону куруук маны беседалар бараллар. Төрөппүт оҕотун кытта кэпсэтиэхтээх диэн мин ийэм куруук этэ. Ол иһин кэпсэтэбит. Минньигэс ас суох. Кэмпиэт да шоколад да маннык турбат. Биирдэ эмит ылабыт, ол эрэн кыраны. Оҕо өйдүүр эдьигинэн. Дьигинэн шөбайдык аха кэсэтэх өйдүүллэр. Ордук оҕолорго билин туох ыарыы элбэҕэ ити ис-үс ыарыытыгар? Көстөр булайыаха бырастарга. Статистика көрдөрөрүнэн куртах ыарыыта элбэх уонна оһоҕос ыарыыта тэҥнэстилэр. Урут гастрит диэн куртах ыарыыта элбэх этэ. Билигин оһоҕос ыарыытын кытта тэҥнэстилэр. Оҕолор хатаан тахсан киирбэттэр. Бастатан туран. Иккиһинэн, сыыһа аһыылларыттан, ону маны ити маҕаһыын химическай астарын наһаа аһыылларыттан, ити наһаа элбэх утах ииллэриттэн, минньигэс ас ииллэриттэн, минньигэс наһаа элбээтэ дии. Аха. Наһаа убаҕастык тахсан киирэллэр. Ол эмиэ улахан проблема. Туспа. Туспа, туспа проблема. Хэп Наталья бүгүн биһиги бу остуолбутугар боҕуруоскай оттоох чай бар диэн биһи амсайыахха уонна итинник эмтээх оттору оҕолорго иһэрдиэххэ сөп дуо биһиэхэ билин наһаа дэлэй диэбит холобура отоҥҥо кинилэр ити боҕуруоскай оту уонна өссө туох баҕалаахпын көрдөхпүнэ Отон баар буолла? Отон баар уонна багульник. Багульник. Иннэтэ көстөр дии. Ким диэн ааттаах этэй сахалыыта? Сугун абаҕата. Сугун Сыта үчүгэй. Бу маннык чэйин биһи оҕолорго холоро хас саһаттан биэрэхпин сөбүй? Алта-сэттэ аастарыттан онуоха дылы чай көҥүллэммэт. Морс иин көҥүллэнэр буолар. Маннык үчүгэй морска эбилик гынан оту биэриэххэ сөп. Ол эрэн били Аныгы үйэҕэ наһаа элбэх оҕо аллергиялаах дии. Ону били кэтээн көрөн диэбит курдук. Үчүгэй буоллаҕына иһэрдиэххэ сөп. Улахан подросток оҕолор биллэн туран бу аһыы ол бэһэкэй сахардаах утахтардааҕар маннык чай иһэллэрин аһа үчүгэй. Амсайын көрөрө, олус үчүгэй амтаннах. Айылҕа амтана бар дии. Сөп, Наталья, дьэ, буоларын курдук эн эмиэ бүгүн олус туһалааҕы кэпсээтиҥ. Эн кэпсээн киһи төһө баҕар истэ олорон сөп, биһиэсэ атын да темаларга эйин кытта көрсүөхпүт дианыыбын. Уонна биэрии түмүгэр көрөөччүлэргинэн баҕаһынан. Оҕолорго да кытта тэҥҥэ аһааҥ, телефоннары ууран туран уонна оҕо дьиэ кэргэнигэр ылбыт билиитин, көрүүтүн кэлиҥҥи олоххо илдьэ барар. Олоҕун тухары. Олоҕун тухары. Эһиги олоххут тухары сарсыардаайы тэҥҥэ аһаан, киэһэ тэҥҥэ ужиннаан, үчүгэйдик кэпсэтэн, оннукка оҕолоргутун үөрэттэххитинэ, эһиги оҕолоргут уонна оҕолоргут оҕолоро оннукка үөрэтиэхтэрэ. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги оҕо сөптөөх аһылыгын туһунан кэпсэттибит. Бүгүҥҥү биэрииттэн сүбэни-аманы бэйэҕит олоххутугар туһаныҥ, онтон биэрии уһулуутугар көмө-өйөбүл буолбут Махтал төрүт ас киинигэр махталбытын билэрэбит. Күн дэлэйин кытта чэгиэн-чэбдик буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.